kita sa luhurna. Shalom. Asa biar mida Jehovah do permulaan ni Abstaro. Sonang matutuja laringkan malatung pungusa utulan akan amaraha maranggi alangi Yesus na ulong jala biar bidai bana. Rampang na poso na sutuwalata halak na poso do pehami na sa umbato hata. Kalay hata hindi bataru na mga jari hami marawat tunat si kalma. O temang pargol pargusinan. Gak kali. Nabis joramang di pasarhon ton di dewata maka na hinokop na. O pebaitang mga godang ulang na. Ya, Pak.